Iang kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopda oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel, oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros pato nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Oh Maing Koht Samat, sohpeidi kalahngan. Kuloak wet e pil poaridi sang komwi pwehki iet kompoakepahte kan me pil ketidohr wesen pil katuhkipene koasoi kan me komw ketin mwahngiher nin duwen at mwekimwekidki Pohnpei lelohng wehin Kusai oh ni at pil pwurodo. Komw ketin ieiang kiht oh kamarainihkin kiht pwe sen kak marainki oh tamanda dahme uhdahn mehlel oh pwung. Maing ahi Kaun Sises Krais, peki mepwukat koaros. Amen. Kalahngan. I pahn kis pekihda ansou me se kin doadoahk ohpis en Pohnpei. Ni ansou me Sounpei en Japan tungoal miehier Pohnpei oh doadoahk en nan Pohnmal tepdahr, wiahda pohn sompihr. Eri ansouo kiht mehn Pohnpei men kiti, kiht me doadoahk nan Pohnmal. Eri irail en Japan kan me kakaun doadoahk en nan Pohnmal, re mweidohng kiht nsenet. Dahme se men wia, se pahn wia. Oh re kihong kiht soangen lisoarop me kilelen sounpei nansed mihmi ie. Me se pahn duwehte irail, ma se pahn rahnmwahwih emen aramas, a se pahn duwehte mwo. Eri me se wia. Eri ni at rapidi, rapikida doadoahk, ekei kiht kin tangdihla peki sidohsa, tangala nan Kolonia, dok dihk, kohdahla nan Pohnmal. Eri ansouo kiht mwahnakapw kehlail, pwe ansou ngehi sounpar 18. Eri ni at kin doadoahk nipwong ni rahn, se pahn kin kokoul sangete nan Pohnmal lel nan Kolonia, dok dihk pwuradahla, kokoul pil pwuradahla. Mehn Japan kan mi nan Kolonia kin lingeringer pwehki kauwehla arail meir. Eri se sohte nsenohki pwe re sohte kak wiahiong kiht mehkot. Pwehki mehn wahn Pohnmal inenen apwalih kiht, kihong kiht at manaman en powehdi mehteikan. Eri ni ansou me se kin doadoahk nipwong ni rahn, eri mie ekei mehn Pohnpei me kin asoasoan duwen mwomwen at mwekid. Irail sohte pwungki pwehki se aklapalap. Sohte madamadau me aramas kei mwo. A se lamalamada me kiht me kak wia. Eri ansou me se kin tangdihla nan Kolonia ni wahpan misin, dok dihk, Pweredahla nekoron ia, se pahn koul ni pwong, ni rahn, pak pahieu ehu pwohng kohdihla. Pweredahla pahieu, pwuredihla pahieu. Eri, papah pwukat, se wiewia. Men se pahn koi nenen sentiwo, nen ohpis. Irail nenen sensuwed. Kilelehdi soahng kan me se wiewia. Oh ansou me doadoahk en nan pohn nan luwe tikitikla, a ih ansou me re tepda ale ehu pwihn nek, a re kadarala Madolenihmw kowas. Eri ekei kiht nek nan pohn mal, ohpis kadarala kiht nan Madolenihmw kowas. Kohla doadoahk mwo. Eri kiht wie doadoahk kowas, mie rahn ehu, soh, pwoht pakadarala. E nalei kiht, kapwurei kihdo. Eri ansou me se wie doadoahk nan mwoatul rice, a ulon Sapahn me kin kaun kiht, sensuwed, soangsoang. Pwehki koasoi pahn mie me se pahn kohkohla koasoi. Eri katokihda doadoahko, wahdohng kiht dahme se pahn kak perenki, sika, sakau, ei, sakon wai. Eri ansou se perenki pwe se mwahnakapw, se rongehr me se pahn kohla koasoi, se sohte katapanki, menda, mwahu. Pwe ohl wasa mehla, wasa koaros, sohte lipilipil. Eri kiht mwosel kohkohdo pohn nahna, kohkohdihdo, wene kohdo, kapinne kohkohdihdo, lel met. Peneinei koaros nsensuwed. Pwehki re rongehr me se pahn kohkohla koasoi. A se padahkihong irail, kumwail dehr nsensuwed. Pwe wasahn mehla wasa koaros, sohte lipilipil. A kiht ohl ekei, se sohte ipwikihdi sin momour. Eri ansou me se mwekid, sang Sakaraniap, Isonahnken, kapta mahmahsen. Rahn me se pahn mwosel sang Sakaraniap, kohla Kolonia. E mahsanih, kumwail pwilikihdi amwail lapalap oh kumwail miniminpene oh doadoahk, pwe kumwail en kak diar amwail paiamwahu me kumwail pahn lel koasoi. Eri ansouo, sohte pahn lel kiht, kiht tangatangadahr Kolonia. Ahpw se sohte lel nan Kolonia, se lel Lengar. I pil se pweidi koukousoan ie Lengar. Mie kan kin saiehla, me ar pwoat mie, re pahn kin kohla tuhwong arail pwoat kan Lengar. A kiht me sohte ar pwoat, soh. Eri kiht mihmi awiawi soh, pahn soh me pahn mwosel. Ni ansou me lel, soh pahn mwosel, kiht men kiht pahn mwosel sang Pohnpei. A lapalahn pokon, kohpenen kamwurimwur, irail koasokoasoia, kumwail nantihong oh pwilikihda amwail lamalam sohte mwahu, kumwail miniminpene, pwe kumwail en pil kak mour pwurodo. Eri, ni ansou me se tepdahr mwosel, tangatang kohla nan madau, se sohte tang nan ahl, alen sohp. Se kin tangatang duhdo mwo. Pwe imwintihti mie ansouo, pwe re de diar kiht. Eri ansou me se tangatang kohla kilangada koasoi, ansouo se tamankihda Pohnpei, sapwet Pohnpei. Pwehki Pohnpei, se sohte kak asang pwehki sahpw kaperen ieu. Eri ansou me se lel koasoi, a ih ansou me pwoat tangei, pwoat tangei sang nan sahpw, alehdi kiht wala ni wad koasoi. Eri ansou me men Kilpet kei, Men Kilpet kaimeimeir kusai. Pwe irail, nan mahwen irail lohdi, men Kilpet. Irail kohdo mier kusai, eri iang pwoht me pahn ale kiht pwohla nan kapitawo. Ansou me irail kilangada men Pohnpei, irail enen werkihla, ulen Pohnpei dene kaselel. E koasoia, Pohnpei me number one. A se pil perenkihda. Eri, ansou me se pwoht ale kiht kiulangala nan sahpw. Eri, mie polis en Sounpei riemen pakaperla. Pwe lokaia kolahr, kohsang Pohnpei ohpis. Me dene kumwail kilang pwihn suwed en samwar. Kaidehk pwihn mwahu, pwihn suwed samwar. Eri, ni ansou me se kahrehda Pohnwap, polis en Sounpei riemen pakaperla. Kasawih aht kapwako. A pahn kin keidida aramas oko nan kapang de pwohpwa. Ia mwo. Kapitada sang kanengen kapwako. Pwe sen masepwehkada. Eri sang apwalwo. Ih me re tepda wiahiong kiht. A mie emen kaunohn Sounpei en Japan, me lapalap, kin mihmi kusai. Ih me apwalih kusai. Eri, ansou me se lelehr nan wasa me se pahn kousoan ie, oh doadoahk. Se tepda doadoahk. Sounpwong siluh, a ohlo ale metel. Ohlen Sapahno, Sounpeio, ale metel. Eri se doadoahk lel sounpwong weneu, a pil ale metel. Se lel sounpwong ehu, ale pak siluh metel. Pwain aht doadoahk mwahu. Eri e koasoia, ansou kumwail tangatang kohdo nan madau, a pakai re ledohr. Ien wasahn kumwail pwe pwihn suwed samwar. A I ahpw diarada me soh. Kumwail uhdahn pwihn mwahu, pwe kumwail pwihn kehlail en doadoahk. Ahpw men ohpis me sohte apwalih kumwail mwahu Pohnpei. Kahrehda kumwail kin wiahda tiahk me sohte mwahu. Rahnwet I diarada me kumwail mwahnakapw kaselel, kehlail en doadoahk, pwarsang. Se wiahki koasoia, sohte lel sounpwong siluh, a se tepdahr. Tehkohng pwehl. Lapalahn Rongson Peter se wiahda pwe sang nansapw lel naniak. Pohn kalaimwun. Eri sahpw kin awiawdekihla pwehl ansou koaros. Eri ansou me se kin doadoahk, a ohlo, kaunohn Sounpeio, koasoia, oh, kalahngan en kumwail. I diaradahr me kumwail mwahnakapw kaselel kei, pwarsang, kehlail en doadoahk. Rahnwet, ma mwohn pahn nek, Sapahn pahn kana, I pahn wai kumwailla kohla Sapahn, kamwamwaite kumwail oh kumwail en pahn pwurodo. I en pahn kapwurei kumwaildo. A pwehki kitail sohte dahme pahn wia me, ihs me pahn pweida nan mahwen. Me ia pwihn en Sounpei ieu. Irail wiahda imwarail wasa kis. A mie nihpwoat, uhdahn nan wenihmwen imwarailo. Mwahngas loale, uhk sohkoaros. Sohte me kin doakoa pwe Sounpei ko mih mwo. Ei padahk ehu emen pwutak. Pwonge te pahn kohla daur neio. Eri, I pahn douda. A ke pahn ni pah. I pahn wahda atail kisin nahk, atail kopou, I pahn wa kohda nan neio. Eri ansou me I pahn ale wahn neio, kihsang kili, Oh nek, I pahn kadarpi, kapanahlo kohtang. Ahpw onohno pwe kitail dierekda. Pwe ma kitail dierekda, a ke tang. Wahda atail kepwe kan oh tang. A I pahn mihmi nan io, masamasahn sounpeio. Pwe I lampada I pahn lusuk. Pwe en koasoandi. Pwe kitail na koasoandi tangahki. Ih ehu pilahn me I medewehda. Eri nek se kanengan io. Oh, sounpei ko sohte kehn. I wahda kohkohla. Oh duwen ansou sounpar 20, loallap mihmi nan kapehdi. Sohte masak mehla. Oh ih duwen ekei ansou. Eri ansou me se doadoahkehr kohkohla. Oh doadoahk ko keriangehr nek. Eri irail me ia daidai ko ie, pwe ien sounpei ka, lepidi ko mie. Irail noukipda re pahn kemehla kiht en Pohnpei. Pwehki sehse ndahda irail. Ong mehn wai. Eri mie emen, mehn Japan, me kin pekepeke at kaun Linteri, Linter, ia, ohlo, Sapwellimarohsa, ohlo. Olipa, oi, kaidehn, Olipa. Ia, pahn kala tan. Sapwellimarohsa, mwahnakapw, me wei kiht, kohla. Eri, ohlo padahkihong. Rahnwet, ia sair me kumwail pwihn mwahu, pwihn kehlail. Dahme I kin kangkang? Kumwail pahn iang kangkang. Oh, lao nek. A iang pahn, kumwail iang pahn sohla ale. Ma I pahn ale rice en Japan, kumwail pahn iang ale. A ma pahn nek, iang soh kumwail sohla pahn ale. Pwehki diar pahn me kumwail mwahnakapw kaselel. Kehlail en doadoahk. Pweida mwahu. Ohpis en Pohnpei me sohte apwalih kumwail mwahu. Eri, iang soh me se wia doadoahk ro pahn nekier. Irail nohkihda me re pahn kemehla kiht en Pohnpei. Pwe sehse kasalehda irail. Eri, at kauno Linter, oh Lepandeleur. Ira me padahkihong kiht. Kitail pahn onopada. Pwe mie pakair mie aier me kitail pahn kamakamala. Eri kitail pahn rapahki. Mehnia nahna me keieu wileila nan sahpwet. Oh me pohsang sounpei. E pil se pahn tangala ia. Eri ni at ononop mwo, a sohla pweida. Koht sohte mweida sen kamakamala. Eri ni ansou me se aleier paiamwahu, a se wiadahr kaul kei. Ni at tangatang kohla, oh pwuropwurodo. Eri, pwuriamweikihla pwe ngilei suwed pwe. Kaul mwahu. Eri pahn song kaulki. Rahno me se mwesel sang Iso kereniap, Iso ketida ketin mahmahsen. Kumwail ipwilikihdi amwail akilapala, oh tangain ni adarakin asai. Se tangatang kohla, kaidehk, kiloak ehu me selel nan ei medewe ni wai. Mihmi sang onopada kan pareio. Pwe ngehi kepwekepwekihwei sohte manaman. I en kasikihla inoki, se tangatang kohla kalingada kusai. Nahna koni kamwi wehi Nikiti, se tamanikihda ati wehi kaperen, me se sairendo sang ie. Ansou me se lel kusai, kerepaier pohn sahpw. E tohto pohn sahpw teikan, e kaukausoan kusai. Eri ansou me irail diar kidada, re pil perenda, a re pil nsensuwed wadene, se pahn kihsang irail soararail nan sahpwo. Pwe lih en kusai solahr pahn wahkin irail. Ara, ke perenki sang en koasoi pwuko. Eri, ia ansou me ar doadoahk kohkohlahr mwowe, tohto mehkot me se tamataman de madamadau, mehlahte me se lamalamaier me se pahn wia. Pwe reireilahr aht mihmi kusai. Sounpar riau samwa. Eri kiht eri, ia duwen pwoat koul me koasoia. Se reperepahki riat me limmen, me salongasang kiht nan par teieu. Se lelahdo kusai, se sohte diar, pwe re mihmi wasa kesempwal. E tikida kalikamwe ar kin ndinda me kida ni manihkak olun wehiet. E sohte lipilipil wasahn aht mehla, pwe e kilelehdi me wasa koaros. Eri, Komw kak koulki? Koulki. Koulki. Kiht koaros me epwiki, Isiak en duwama, dahme pwurawei sang kiht, wenamen mehla. Kommoaldier malaila, sang rat kanauda, maiauda sangehr mehla. Koaros perenda koko, kapinga at nanmwarki, Kauno wehi pwuko. Mehla kaden kampare, orik male makone, sipelen engala, katpak pambansai. Teka kren. Pil tamanda. Apa pil tamanda. Ansou me se neksangehr kusai, pakair kohla, mehn wai karada. Irail apiada nair pilaik. Irail pakairkipasang. Tohn sahpw koaros me mihmi rehn mehn Sapahn, irail en kohkohsang rehn mehn Sapahn. Irail en kohla lelo, pwe ih wasa Sapahn irail pahn loalei kiht ie. Eri, rahno, mehn Sapahn me pitih kiht. Re koasoiaier mahwen nekehr, a re sohte padahkihong kiht. Pwe se kin laid, wahla sounpei. Eri se lalaid. Eri e pwoaton pihr en wai, pihr. Se tang. Rokila. A Sounpeire kasadik silikau. E koasoia, silikau ko, dahme kumwail mwahuki? Kumwail pil mahwen en pil daudaula? Pwe mahwen nekier. A dahme kumwail tangki rokila? A sahpw, ni ansou mahs, tiahk sair me mahwen nekier. A mehn Sapahn ko sohte padahkihong kit. A re men wai kapwkarada oh alehdi kit kihsang wasa rehn mehn Sapahn. Eri kiht mihmier wasa ki met, men kusai koasoanehdi Papentar. Ih wasa se mihmi ie wihk kei, ma wihk riau de depe. Eri ih wasa me se mihmi ie oh sohp pakar kohla sen kohkohla lelo, pwe se pahn mwasalier kohkohdo Pohnpei. Ansou kiht perenda. Lapalahn peren. Pwe se pahn kilangehr Pohnpei, aht peneinei. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadaur oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luklukehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopada nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.